Jadi, Teungku Syeki kiban, droeneuh peue na komitmen ngon Indonesia peue hana? Nyoe si neupeutrang lagèe. Filem nyan ka jeuet neupiôh, Teungku Syeki. Beucarông that sikapi, Bang. Beucarông that simak putra-putra lah akan teujadi. Jadi kan, ureueng nyang ka lheueh cok kepentingan, hal nyan tabeudôh tameudawa teuk ngon ureueng nyang hana keuntungan. Nyoe nyang sayang teuh. Berbuat baik antara raneuk dua ni nyoe. Meunan. Nyoe lôn peugah cara. Eunteuk neucok laju raneuk, hai Teungku Syeki. Neukirém laju mie-mie sineuk keu Teungku Tentra. Kirém laju na dawa nyoe. Di Teungku Tentra meunan cit begitu tamong lam rom. Kirém mie-mie bacut keu Teungku Syeki. Meunan kira-kira teuingat até geutanyoe ka meurasa gleh. Teuma ditanyong lé ureueng tanyong, "Hai Abiya, kiban cara tatanda ureueng ka gleh até?" Tatanda ureueng ka gleh até, watèe meurumpok ngon tanyoe di mana saja berada, baik di dalam komal ataupun bukannya, ataupun di luar, kadang-kadang meurumpok sigoe-goe. Sering tegur sapa, nyan ka gleh até. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan ka gleh até, nyan ka tanda ka gèt. Ngon nyan, watèe meurumpok, senyum, nyan kheun talaqatul wajhi, mamèh muka. Nyan tanda untuk kemenangan bagi ureueng mukmin di dalam pendapat Imam Al-Ghazali na lhèe perkara. Yang pertama, talaqatul wajhi, mamèh muka. Yang kedua, idkhalu surur, peutamong kegembiraan keu gob, tabri kesenangan keu gob. Yang keulhèe, ilqamu bisalam. Apabila meurumpok ngon ureueng nyang beuseuring bi saleuem. Nyoe keuh nyoe jalan nyang terbaik. Nyang laén hase. Nyan meunan peundapat lôn. Nyan kampah. Jeulaih kan? Jeulaih keu Syeki? Jadi, meunoe. Hana ubah lah. Ya. Teungku Syeki bacut dah biar. Jadi, Teungku Syeki kiban, droeneuh peue na komitmen ngon Indonesia peue hana? Nyoe si neupeutrang lagèe. Dalam pergerakan-pergerakan nyang ka neupeugah-peugah droeneuh, na komitmen ngon Indonesia ataupun na disuruh lé Indonesia peue han? Nyan, lom. Pertanyaan, ilôn sabe, ilôn peugah, ilôn hana diyue, hana peurintah, hana bayeue. Ma peue sabe-sabe ma dah peugah. Jadi, nyan ka na jinawe. Oh, berarti tingkat ureueng awam mantong dinoh nilai, Teungku Syeki. Dan lôn sendiri na pernah lôn alami, Teungku. Lôn peugah haba peukara Aceh Merdeka lôn na lam nanggroe. Lhèe uroe meutrôt-trôt lôn jak seutôt sampoe lôn payah lôn éh lam gleh. 25 juta abéh péng lôn, lôn jak hinan bak Kapolres. Ha. Assalamualaikum. Tapi droeneuh kiban neupeugah haba peukara Aceh Merdeka, neukupue Indonesia penjajah laknatillah neupeugah droeneuh. Droeneuh mantong jeuet neumén di Jawa. Nyan kiban paham jih nyan. Hah? Lôn hana lôn peugöt paham, tanyong bak ureueng nyang bersangkutan, nyang penegak hukum, bak Polda, bak, apa kheun, bak Kapolri. Nan droeneuh dilindungi lé awaknyan, Teungku Syeki. Ha. Inan kata. Man soe nyang hana peugah merdeka? Soe nyang hana peuék bendera? Hana goe drop dum. Hah? Lam peue, kadang peue neupeugah peuhai peulét ma droeneuh, peue neukheun peuhai peulét. Lagèe si Adi, si peue kheun, si soe, Ayah Adi. Mai timbak, na, iancam ureueng. Ka ilét, ilôn kok hana peugah, hana peunah kuancam ureueng. Lôn kupeugah ateueh sesuatu masalah Aceh. Lah ureueng droe nan peugah cit. Pane na ya lét ureueng droe meurangkaho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn nyoe Abu Granat nyang ipeugah lé teuntara Rimueng Mulia A1 akurat 1. Teungku Syeki bèk lé neumé filem di nanggroe Aceh, Teungku Syeki. Neupiôh keudéh droeneuh ka tuha. Neupiôh, Teungku Syeki, neupiôh, neupiôh. Filem nyan ka jeuet neupiôh, Teungku Syeki. Lôn nyoe Abu Granat, Teungku Syeki, neuturi. Lôn turi mai lôn hana lôn wajah droeneuh, hana lôn turi, meunyoe na mupok lôn peuleumah, lôn peuleumah wajah, lôn peugah. Hana ureueng nyang na turi Abu Granat, Teungku Syeki, hana ureueng nyang nanggroe Aceh hana turi Abu Granat. Lôn hana lôn turi, lôn sidroe hana lôn turi, laén turi kadang. Lôn hana turi, turi. Neumaku, Teungku Syeki, neumaku. Peue lôn mengaku lé droeneuh? Nyang lôn mengaku peue? Ilôn pane lam kuturi droeneuh tan, peue kurang keuneuk mengaku? Neumita ureueng-ureueng laén lom neupeugöt peungakuan bahwa lôn lagèe ata peue kheun, peue teuntra Aulia. Hana meutaleh, peue hayu. Ilôn teutap hana lagèe ureueng droeneuh peugah. Dah ka beureh bandum ko. Hana lôn teupeue. Bak pura. Bang Akmal geutanyong, geuteupeue nyoe keuh lôn nyang waspada keu bansa tanyoe. Maksud jih kiban ayah tu, wah? Hai, masalah bak media. Bak media seubeutôi jih nyoe lagèe nyoe, tapeugah teuma. Assalamualaikum. Salam. Jadi, kiban masalah. Jadi kan, putra nyang dipeubuet lé gob, putra nyang diceurana lé gob, nyoe nakeuh jra geutanyoe. Uroe nyoe meunoe mantong, neubeudôh na beuet, na beuet mantong nyang ka lam tuho jak, neujak u dayah, neujak u pesantren mantong. Peue payah tameudawa ngon gara-gara nyoe, meutudoh nyoe, meutudoh jih. Putra nyang keujadian di Aceh nyoe na keupeuntengan gob, nyan mantong peuneuk. Jadi, bèk daleh-daleh neupinah, bèk meunan kheun-kheun. Peue peugah haba bak media nyoe, tapi prang nyoe, prang jih, hana paké tapi keudroe-droe tapi. Nyang hai terkadang pih hana tadong peugah di bang. WD na yub, Bang Maruf. WD. Apa WD? Nah, na yub. Kalau kali kan. Hai, assalamualaikum. Salam. Abi. Wah, wah. Meuratu nyoe. Enggak, apa dah peugah, peugah anu. Apa? Ya, entah. Lôn duek siat mantong, nyoe lôn duek balek. Enggak, enggak. Terkadang Bang Mal kan, nyang lucu jih meunoe cit, meunyoe lôn kalon bak TikTok nyoe. Terkadang lé geutanyong. Ka lheueh geutanyong, lé nyan han geupatéh. Ka lheueh han geupatéh, watèe geutanyoe geuyue peubuktikan pih ka geupeugah rata-rata ureueng jaweueb tameukalam rot likot. Nyan pih ka hal nyang agak jih bacut bagi lôn lah. Jadi meunoe, hai. Geutanyoe kan, nyoe lôn peugah dalam dagang, dalam dagang geutanyoe, peue nyang tapeugah geutanyoe, nyoe na keupeuntengan, na keuntungan gob, itulah. Meunan cit dalam tapeugah nyoe, geutanyoe mantong beucarông dan sikapi, Bang. Beucarông tasimak putra-putra lah akan teujadi. Jadi kan, ureueng nyang ka lheueh cok keuntungan, hal nyan tabeudôh tameudawa ngon ureueng nyang hana keuntungan. Nyoe nyang sayang teuh. Nyang cok keupeuntengan ureueng laén, teutapi nyang meudawa ngon ureueng laén. Meunyoe dari segi nyan beutôi sit dua nga. Karena tiep-tiep nyan na hak, na kepentingan masing-masing. Ureueng tanyoe kon hana mandum kepentingan gob, i gob galak geutanyoe beukaru ban. Galak geutanyoe beukaru. Ji bèk neupeugah droe nyoe, neupeugah nyoe, neupeugah jih, lheueh nyan meudawa ngon ureueng nyoe, meudawa ngon ureueng jih. I gob si ureueng carông dum, itanyoe guna tadi keu daman. Jadi nyoe aci lah neusadari droeneuh. Nyoe mandum na keupeuntengan gob, ateueh nama peue neupeugah itanyoe ban, na rôh gob mandum. Saham gob mandum isi bak nyan na beuneuteupeu. Neupatéh bèk. Mandum na kiban lom neupeugah lé. Brat that kupeugah bungkôh lôn aju lé. Ka lakèe mantong lam uni lom, Bang. Nyan keuh, peue ka teumasok peukateuen atau watak ureueng tanyoe meunan, Bang? Atau kiban meunyoe meunurot droeneuh? Aduh, nang ka tapeugah. Kiban peukateuen ateueh nama bak péng ureueng mai peubloe inoe ka hai. Peulom tingkat bansa kan gob ih. Kaki jamu. Hana na jih. Ilôn kan, jujur lôn peugah. Cit teulah lôn tem tamong, lôn tem peureumeun tanyoe. Neupatéh? Teutapi uroe nyoe lôn neuk peugah hana meu-oh, han lôn peugah hai lôn theun sayang. Nyoe beuneusadari ureueng droeneuh. Sabai keuh hana keupeuntengan droe sapeue ban laén sayang ureueng droe sagai. Beutôi, Bang. Hai lôn teumasok, hai beuterima kasih that. Terkadang dengan pembicaraan droeneuh le nyang terbuka pikiran lôn nah. Dengan peugah nyan hai terlepas dari maksud lôn. Karena prinsip lôn.